Nyob zoo cov phooj ywg mob thiab tshua, ntawm no kuv zoo siab kawg uas kuv tau los ntsib peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Tsis ntev tas los no kuv nyuam qhuav thaij txog kev siv lub ứng dụng MB Bank lossis lub tài khoản ngân hàng quân đội no rau peb tau siv yom. Tiam sis kuv pom tau tias ib tsoom me phooj ywg nej los yeej saib coob coob lawm thiab, tiam sis zoo li nej tsis muaj kev tso siab pes tsawg. Tej zaum nej xav tias ua tau lub no ces nws yuav yog ib qho uas kev dag ntxias rau peb, thiab yus txawm yus khwv tau nyiaj los yus tsis pom qab rho no yom. Lub no, yog tias koj ua tau lub no lawm no ces koj muaj peev xwm đăng ký ib tug thẻ ngân hàng lossis ib tug thẻ ATM na, coj tuaj rau koj tau siv. Koj nyob twj ywm hauv tsev koj nyob li no tos xwb, ces lawv yuav xa tuaj ti nkaus hauv koj tsev thiab miễn phí 100%, tsis poob ib txhiab nyiaj li os. Tiam sis lub sij hawm no kuv yuav tsis qhia rau peb los mus siv tus thẻ no, tiam sis kuv yuav coj peb nkag los mus rau hauv hais tias tus no thiab lub no nws siv tau nyiaj tiag tiag no yom. Thaum nej ua tau lawm no ces nws yuav tshwm li no tuaj rau nej. Ces kuv coj peb nkag los mus saib kuv lub tài khoản ntawm no. Kuv lub tài khoản ntawm no muaj 60 txhiab nyob rau hauv. Yog tias koj yog ib tug phooj ywg tshiab es koj nyuam qhuav nkag los mus ua tau lub no xwb no ces ntawm tài khoản nguồn no koj yuav pom tau tias muaj 30 txhiab nyob rau no xwb. Koj muaj peev xwm siv tau nạp thẻ điện thoại lossis koj chuyển mus tau lwm qhov los yeej tau. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb los mus nias ib daim thẻ điện thoại rau peb tau saib na. Nạp thẻ điện thoại. Ntawm no muaj hais tias 52, 200, 3, 30, 20, 10 txhiab no yom. Ces kuv coj qhov 10 txhiab xwb. Kuv ua rau peb saib hais tias nws tau tiag tiag no xwb. 081 0839704050. Sau seb puas yog. 0839704050 yog lawm. Tiếp tục. No na, tam no ces tiếp tục hauv qab no. Lấy mã OTP. No ces lawv yuav nkwm ib lub mã tuaj. Qhov no yog tawm kuv li xwb. Nhập OTP. Tiếp tục. No na, ntawm no lawv hais tias giao dịch của bạn đã được gửi sang nhà mạng. Bạn vui lòng liên hệ MB Bank theo số no để được hỗ trợ. Ntawm no nias tau lawm. Chi tiết giao dịch tài khoản nguồn. Lawv hais tias số tiền nạp 10.000. Li no ces tau, li no ces tau. Ces kuv coj peb los mus kiểm tra lub tài khoản seb nws tshuav li pes tsawg xwb. Nej pom tau tias tshuav 50 lawm xwb na. Li no xwb ces yog kuv nias rau lwm lub xov tooj lawm ces nws twb tau txais lawm tiam sis kuv muab tsis tau rau peb saib. Ces yog tias koj muaj nyiaj ntau nyob rau hauv no no ces koj xav xa mus rau lwm qhov los yeej tau tib yam nkaus. Koj nias li no ces los txog no ces koj Nias kiag kab saum no. Ntawm no muaj ib kab hais tias chuyển đến tài khoản ngân hàng. Ho no muaj ib kab tias chuyển số điện thoại chỉ MB Bank no yom. Thiab hauv qab no chuyển đến thẻ ATM. Yog tias koj muaj thẻ ATM lawm no ces koj xav chuyển mus rau koj tus thẻ ATM los yeej tau tib yam nkaus. Koj xav chuyển mus rau lwm lub tài khoản los tau tib yam nkaus li ntawd. Ces lub no nws muaj qhov chaw khwv nyiaj rau koj, muaj qhov chaw khwv nyiaj rau koj na. Cov peb los mus saib. Cov peb los mus saib no na. Koj xav khwv nyiaj no ces koj nias kiag ntawm tom lub no. Nias kiag rau ntawm lub no, ces koj los mus, tsis yog lub tom no, yog lub ntawm no, yog lub ntawm no. Tsis yog thiab yom. Cas zoo no. Yog lub hauv plawv no, koj mus kiag rau ntawm qhov uas giới thiệu nhiều nhận tiền triệu no xwb yom. No, koj li no ces los txog ntawm no ces koj tạo link giới thiệu. Ces los txog ntawm no koj xav xa mus rau qhov twg los yeej tau. No na, koj xa mus rau Messenger los tau, xa mus rau Zalo los tau, xa tib yam nkaus li ntawd. Yog tias koj xa koj tus link mus li no rau lawv no ces thaum twg lawv nkag hauv koj tus link mus siv lub tài khoản, tau lub tài khoản no ces koj yuav tau li 50 tshiab coj los kooj, coj los ntxiv rau tom koj lub tài khoản no na. Ces lub sij hawm no kuv coj peb los mus siv li no, qhia li no xwb. Yog tias peb leej twg xav ua tau lub no lawm, xav đăng ký thẻ ATM lossis thẻ ATM no ces nej tsis pom qab ua cas no nej sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia hais txog kev đăng ký thẻ ATM rau peb na. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau. Tsis tas li ntawd xwb, tseem tshuav ib lub ứng dụng uas yog lub uas nej tab tom pom ntawm no na, lub no. Lub ntawm no nws yog ib lub ứng dụng uas lub ngân hàng Phương Đông, uas yog lub tài khoản OCB na. Lub ntawm no nim no lawv tso cai rau peb los khwv nyiaj. Lub sij hawm no yog tias koj pom no no ces koj ceev maj nroos los đăng ký lub tài khoản no. Yog leej twg đăng ký lub tài khoản no lawv ưu tiên rau 6,000 leej tib neeg los mus nkag rau hauv. Lawv tso cai rau lub 6 hli no thiab lub 7 hli kawg xwb, ces lawv yuav tsis pub cov neeg nkag los mus rau hauv lawm. Txawm nkag mus los tsis tau nyiaj, tsuas yog nkag khoob xwb. Tiam sis yog tias koj tseem nyob rau 6,000 leej tib neeg ntawd no ces koj nkag los mus rau hauv no ces koj yuav tau li 100,000 nyiaj na. Lub sij hawm no kuv coj peb nkag los mus rau hauv. No na. No na, thaum koj nkag los mus rau hauv no ces nws yuav tawm li no tuaj rau koj yom. Koj tau lub tài khoản no ces nws yuav tawm li no tuaj rau koj. Tiam sis tam sim no kuv li tài khoản ces yog 0 đồng xwb rau qhov kuv nyuam qhuav tsim tau tsis tau muaj nyiaj nyob rau hauv. Yog tias thaum uas koj tsim tau lub no lawm no ces lawv hais tias kom koj yuav thực hiện ít bước, xws li hais tias koj chuyển nyiaj lwm qhov los rau hauv. Yog tias koj muaj lwm lub tài khoản no ces koj chuyển los rau hauv, yog tias koj tsis muaj no ces koj mus rau lawv cov uas chuyển tiền nhanh ntawd ces koj chuyển xws li hais tias 50 lus los yog 100 los rau hauv koj lub no. Ces koj thực hiện ib bước xws li hais tias nias thẻ điện thoại tej no yom. Yog koj tsis nias thẻ điện thoại los yog koj chuyển kiag mus rau lwm qhov xwb. Li no ces lawv yuav teev, koj yuav txaus qhov chaw nyeej 100,000 ntawd. Tiam sis 100,000 ntawd tsis yog koj tau txais tam sim ntawd na. Koj yuav tsum đăng ký lub tài khoản no thiab thực hiện bước uas kuv qhia rau peb no. Dhau qib no lawm no ces dhau 15 hnub mus saud ces yuav tau 100 nyiaj, lawv yuav pub 100,000 nyiaj pub dawb los rau hauv no. Tsis tas li ntawd xwb, koj tseem muaj kev khwv 70,000 rau ib leej tib neeg. Thaum koj ua tau lub no lawm no ces koj xav khwv nyiaj ces koj mus kiag rau hauv mời bạn bè no na. Ces ho tsis tawm li. Thiaj rov qab mus dua ib zaug, mus kiag rau ntawm qhov mời bạn bè no na. Cas ntev luaj ne, ua siab ntev tos na. No na, nws yuav tawm li no tuaj rau koj. Ces ntawm no lawv hais tias koj muab koj tus link tseb mus rau lwm tus, koj tseb rau ib leej ces tau 70,000, tseb rau tsib leeg xwb ces koj tau 350. Yog koj tseb rau 10 leej no ces koj tau 700, 700 no. Ces koj tseb kiag li no xwb, koj nias kiag kab se no, se no na, koj mus li no. Koj mus li no ces koj txog ntawm no, txog ntawm no ces koj xav xa mus rau Messenger los tau, xa mus rau Zalo los tau. Koj xa mus rau qhov twg los yeej tau, tsuas yog muaj tib neeg xwb yom. Koj xa li no mus rau lawv es lawv pom, ces lawv nkag ntawm koj tus link mus rau hauv, lawv los mus đăng ký, ces ib leeg đăng ký thành công li ntawd ces koj tau 70,000, ho tus ntawd tau 100,000 nyiaj, cov nyiaj uas lawv pub dawb no. Tiam sis cov 100,000 uas nyiaj pub dawb no yog yuav tsum yog 6,000 leej uas đăng ký ua ntej thaum lub 7 hli thiab lub 6 hli no xwb. Yog dhau li ntawd mus yuav tsis tau thiab yog tias txaus tib neeg 600 leej rov hauv lawm, ces koj yuav đăng ký tsis tau. Txawm koj đăng ký tau los koj tsuas tau lub tài khoản no xwb, koj tsis tau 100 nyiaj ntawd lawm. Tus phooj ywg, kuv coj peb los mus qhia li no xwb. Es yog tias lub sij hawm koj tab tom saib zaj video no no ces yog koj xav mus no kuv tso tus link rau hauv qab no, koj nias kiag ntawm zaj video hauv qab ko. Ces koj nkag los mus rau hauv, yog tias koj tsis paub xyov yog mus li cas no ces kuv mam li qhia rau peb mus. Piv xam li tias lub sij hawm no kuv mus rau ntawm YouTube yom, YouTube. No na, yog tias koj tab tom saib zaj video uas koj saib ko no ces koj nias kiag rau ntawm lub nyuag me me no li no ces nws yuav tawm tuaj li no rau koj. Ces tus link kuv muab tso hauv qab no, ces koj nias tib teg hauv tus link no xwb ces nws yuav tshwm tuaj rau koj. Qhov ntawd xwb yom, ces koj los mus taim lub ứng dụng los, ces koj taim tau lub ứng dụng los koj đăng ký tam sim ntawd ces koj yuav tsis tau txais 100,000 ntawd na. Koj yuav tsum thaum taim tau ứng dụng los tag koj yuav tsum rov qab los mus rau ntawm zaj video uas koj saib no, koj nias li no, ces nws yuav tshwm li no tuaj es tus link no ces koj rov qab nias ib teg rau hauv rov qab mus. Li ntawd thaum koj đăng ký tau lawm ces koj thiaj tau txais 100 nyiaj ntawd na, tus phooj ywg mov thiab tshua. Lub sij hawm no kuv coj peb los mus saib li no xwb, sawv daws nyob zoo.